Tama kana fa ga ni boy. Wa hande kan yi boy. Ala ke manda ko batte. Hande ni boy awa kam da. Yo hande ni ka ta to. To jelo garta hande ni so da garta ko. Hande ko jeli ta ta temen ne mi am fi ko. Non ko to hande no. Ya ala ko be ma ma. Ya eri fay kam. Anna ni ne ni ko ko ya ala ko be bay ya je. فنجونو دفتر النسير رنجردي ما شاء الله أين الدودين والله أصلا يامن ميامن بنا ما يو نبات أولو أي برك الشيخ أصلا ما والله كور برك الشيخ كور قاعدين سان والله سرنا كم بقول بند بقول وانيان وين فمس هذا ده السلام عليكم. وعليكم السلام. ميدين غادي نكو صاد غافي كو فك هاندي دينا ودي كومتان ويل ودي كومتان mo ñende defol kam ko do heewi ma sha Allah yimo dana gergal faygal taw mawgal taw man hoy ma yaay yim sappo nyamene kar dum tan jidda taw mo modi dido mo wala mo ko tan heewi kam ngodra kam no forum soda to fayde mo debudo sikki o buru mo do wala gergal mim gergal buru mo buru fayde buru mo no o buru faydo yak sa mi mettama kany ho jewa mi mettama kany ho jewa o fayat o buru fay ko won faydo buru ngirde joni on jara o tagi dum iyo yankul fam o je o moni woko yaade o soko jimbo heemo o mu yaade on fot o uñaaje tati ñata soko an ka wala ma uñaaje tati soko non wala dum temi joyi faman soko ano wala ma uñaaje an ka sehilam o do wala dum temi joyi baadi mela do ban amay do warde on kila ala ko warde am mi gum kileno ina foko mi sodata ma baate ko mi no ko temete ñata ti ko wala ko temeji amara selal yow wallahi uñaaje e temi joyi ko bure hewda go diri tan nay mi go diri tat mi ana sehilam tan ko do pare yi tay ko mi no ko tek ñata ko mo andi ko kilano mo andi ana ko temeji uñaaje ñata ko tatum kalma tan je ngal gon ha jabra ni fay anyama hangula fayde yene girde nyame o girde nyame o original wono wona mbira o yara kan safa jimbo iyo safa jimbo o janga so jimbo dara kan choro jimbo kaso huwi ko diwlu huwa o bay neta diwlu hew dem wallahi jago nyata mi wayru haali nan yende subhanallah iyo ton maka nyaayna ya aduga fa haw so yir khata bungo galle galle duso duso to ngodo après ñi mi robi ko temeje ma tawdo ko yene temeje temeje wata am soro ya Allah ma barka ka o ma te pele he pele artir inshallah ne biwa